Masapen in tuni kho Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni kho Chipin Thei Talk Show a 37 channa a kihoulimpi dinga ina kou u chu hile, tuchung Pineapple Festival Khosabung muna ana um a, nungah melhoi kilhanna a title hinla mi thum ho chu ana kikou hin, ahinla vangset umtah in Pineapple Queen ana la Jenny Nenghoithem Sontak chu gampam a ana pot man tah jeh chun, ilah uva kihoulimpi dinga hung pang thei lou ding ahitan, chuchu amasan mipi ho koma ngaidam kahin thumin, tuni khoa ikihoulimpi diuva chulai a hung kalsong chu hile, first runners up ana la Lia Mangte ahin, chule second runners up ana la Marilyn Paite ahin, amani toh tuni khoa hi ina kihoulim diu ahi e. Chule tuni a mipi ho koma kahin suhtheng nom chu tuni hi nikho dang banga jungjal a kibol lou ding ahin, tua hi second runners up ana la Marilyn Paite toh ihung kihoulim masat diu, chujou tengle Lia toh ina kihoulim kit diu ahin, tun amasapen in hichelai muna kihoulimpi dingin Marilyn Paite aumtan, amasapen in Marilyn Paite ana lem u hite. Kipa umin ahile, kihouna jong chu ana pan tau hite. Marilyn ahile, tuni khoa chulai muna nahung hi nangma kahin lemin, chule hiche Pineapple Queen a second runners up nahin lah hi, na title nahin mu hi kahin kipapi lheh jengin. Ikihoulimna kipatna dingin, amasapen in nang hi koi nahi, namin ipi hi, hoilai kho muna nahung ahiloule nu le pa min tiho neokhat nahin sei thei ding ham? Kei min ahile Marilyn Ningmuanching Paite kahin, kapa min hile Lianjakham Khuptong, kanu min hile Chinkhannem Khuptong, unao li kahiuvin, ka unu ni um intin, kei kanaopa khat, tua hi keiho first MR a ka um e. Kipa um lheh jeng, tua hi first MR a na um u na. Ahile, na khotah tah u jong nahin sei thei ding ham? Ka khotah tah u hi Churachandpur, Churachandpur District. Churachandpur District hi jeng na. Kipa um lheh jengin ahile, tua nangma chanchin jong neokhat nahin sei tan ahile, na lekha simna lam na, na themjilna lam neokhat nahin sei thei ding ham? Kei hi from class 1 chan hi Christ Jyoti a ka kai a. Chubana chu class 2 to class 5 chan hi AG Assembly of God School a ka kai in. Class 6 to 10 hi Kingsway English School, Sanjenthong a ka kai intin, 11, 12 hi IPS Kanchipur, Imphal Public Higher Secondary School a ka kai. Kipa um lheh jengin ahile, tutua nasimna jong nahin sei thei ding ham? Tua hi kei 12 ka simin tua IPS, Imphal Public Higher Secondary School, Kanchipur a tua ka sim lel. 12 na sim lel. Kipa um lheh jengin ahile, tuhin tua na title hinlah chulai muna kihoulim, Pineapple Queen a nahung jao thu hung kihou pai hitin na. Ahile chulai a Pineapple Queen a contest a jao inge tia hi, nangma na kigel lhah a nahung jao ham hiloule min na tep ham, chu jong chu neokhat nahin sei thei ding ham? Kei hi ka neo a pat a na modeling lam hi ka interest intin che kho ho first step na dinga ka hung jao Pineapple Queen ahi tu chunga. Masapen na. Ahile, chulai a hi nahung jaona dinga hi kigotna ti dan chu preparation na itabanga nahin nei am ti jong chu neokhat nahin sei thei ding ham? Kei hi ka jah a na, Miss Pineapple Queen Khosabung a um ding ahi tia chu, ka jah a chu, ka try out ding ka chi in Chinhoi a kha, kei le kei ka nop a kha, ka tel in Chinhoi a kha, ka tel khit a kha, hoi a kha, screening hung pass ta, screening pass tou chiang a kha, rehearsal next by next in hi ta. Chule kon tel a le ka lunglut lam hon mai kha dan deu hi kei chu. Hoi a kha, hoi a le, kei chu ka tup chi chu first la di khong a le Miss Pineapple la di le ka ging ta kei mo. Hile le, title khat ka mu a, hile le, ka kipak lua hi, chi kha ka gen. Kipa um lheh jengin nangma tah thanopna jal a, modeling lam na thanopna jal a chulai nahung jao hi na. Ahile, chi chungchon a hi, insung mite support na, insung miten aphal hinam hiloule ajah dam ti jong chu neokhat nahin sei thei ding? Kei ka nu le ka pa in chu hoitah a hon support, ken ka deite kha hon support gige, ka neo a pat a. Pai, kei kha ka ki blessing khat hi tia ka gel. Blessing. Ale kipa um lheh jengin, masanga jong nana jao kha pon tu chung hi apatna ahin na. Ahile, masanga chu jao dinga jong nana kigot lou ham ahilou le, jao dinga na kigotna na, ti dan chu Miss Kut ho tabang ahilou le, achom chom a jao dinga nana gotna um kha am? Kei tel chu tel som inga hile, ka age in hithei nailou in chu, neo lai, naupang lai inga mo. Ahi ka, tel chu tel di cha ka dia, ka gel gel ahi chu. Hile, ka kum in ching nailou mo. Hile, na neo lai pat a jong nana thanom in kipang le nana ti ji hi vanga chu, na kum lhin lou lai jeh a chu na pan ji lou hin na. Hile, tua Pineapple Festival a, Pineapple Queen na hin tetna hi na. Ahile, hiche Pineapple Queen, Pineapple Festival a hi tu chung Khousabung muna na chena ahi na. Ipi pi na hin mudoh am hilou le, Pineapple Festival kiman dan hi na lunglhai nam na. Chong chu neo khat nin sei thei dem? Ka lung chu kim mo. I'm satisfied. But hiche Pineapple Festival hi Imphal City, main city ahilou le, Churachandpur town a kibol le, khanglian jo di mo. Khanglian jo di, ajo mi le thei tam jo di. Hijeh chun pineapple chu our Manipur state fruit ahi jeh a. Vaipen kha mi tam deu in le athei nang di na, huchi na kijang le chi ka lunggel ahi. Akibol dan vang chu na lunglhai na na. Ahivanga chu aumna chu, Khousabung a um jong chu phatho hivanga chu chi sanga, khopi khat a um le na, min ha het ding chu na dei na. Ahile, na hung Pineapple Queen kitetna hin na hung pang tai na. Ahile hichea na hung pan a hi, title na hin mu a chu, na lunglhai nam hilou le, chi sanga, first runners up hilou le, Pineapple Queen title chu kimu le tia na gel jong um am? Hi, kei ka lunglhai, atak, first khong le la di le ka kiging ta kei kei chu. Hile, ken kha, hile, ka dei kha passionate tho inga mo. Huai jeh a kha, hoi taka ka hi mai, ka hi in chin, huai a kha, huai a ka mu a kha, kei ka lungkim louna khat le um lou. Chi chu first ahi jeh a, hiai kha first step, ka career kha ka bol nang dia mo, atunga step by step hong nang di chin ka gel. Kipa um lheh jengin, na jaona jong, pan la na, na la na jong apatna hin na. Hichea second runners up na hin la jong chu nanga dinga chu sangtah ahitan na, kipan til til dinga chu. Chong chu nang jong na lunglhai in kipa um lheh jengin. Ahile, tua nangin, chi Pineapple Festival, second runners up title na hin la hi. Hiche hi, ipi in mangcha nge tia na gel lam ti jong chu neo khat nin sei thei dem? Ti dan chu, hiche title na la jal a hi na. Kei hi tu hin Pineapple Queen a dinga second runners up chu ka hi tan na. Ahile chi ka title pa hi itobang lam in ti le chin nang chu, Pineapple Queen a dinga chu second runners up ni chu role model khat na hi tai na. Mipi ho mu dinga chu na hinkho chu na. Mabana jong chu chi lama chu na pursue di ham hilou le, aban bana ipi pi bol ding na nei am ti jong chu neo khat nin sei thei. Kei chi hi, Pineapple Festival, Miss Pineapple Queen 2018 ka tel a pat a mo. Huai a pat a kha ken ka dei kha, ka life a kha ka dei pen kha, tua kha thei khe ta kei chu, modeling lam ahi chu. Huai pen chu first a chu, ja lam a chu, ka tel ma chu bangma le thei lou mo. Tua kha hiai Miss Pineapple Queen 2018, 2018 Khousabung a ka tel jeh a kha, modeling lam ka pai ut kha hung hil hi jeh a, aban bana sunjom din ka gel modeling aban bana mo. Jan ka. Chi stepping stone a na ya ban bana bol ding na thanom na. Ahile kipa um lheh jengin tu hin, question relax diu na dong hi, hung kihou hitin, chu chu hile, nang hi na hobby na, na thanopna ipi pi um am ti jong chu neo khat nin sei thei dem? Kei hi, dancing lang ka khat, dancing lang, lam khong mo, ana interest kha, in a khong a ka um chang a le ka u te toh, icha video la a dance khong bol jia chi khong mo. Huai pen kha lunglut unga ajo, trip khong a pai, chi chu, visit bol jia a hoi hoi place a Imphal a um te mo. Huai khong ka interest. Traveling na. Traveling. Chule music, dancing ti ho na thanom na. Ahile, na school kaina ho a, dancing competition hilou le Teachers Day tabang ho a na, la sahna, lamna ho tabang a na hung pan ji am ti jong chu neo khat nin sei thei dem? High school a group dance a pang jel inga mo. Huai a kha Khatvei chu la sa ta, hile, la sa lam ka lunglut na hile, ka siam khom kei a mo. Hile, ka lom ten hon encourage in chin hoi a kha ka sa kei chu. Mistake chu cha ngom ei chiang a mo. Hoi a pen kha a ban a chu sa nom lou. Dancing lam chu hi sa sa in dance jel mo. Group dance ti khong, Kabui dance, Paite dance, pipi cultural dance ma. Hoi, hi mai. Pan na hin la tho na. Kipa um lheh jeng in ahile, tu hin Pineapple Festival a hung lut kit tai tin na. Chi Pineapple Queen na ahilou le nungah melhoi kilhenna a chu round ijat um am ahilou le ipi pi round um am ti jong chu neokhat na hin chihil chen thei dem? First round hi introduction round mo. Traditional dress, min adei dei hap thei chin chin hoi a kha pai ta, ajo second round kha pineapple promote nang di, pineapple ai chang a mo festival kha Miss Pineapple Queen ai chang a pineapple promotion round hi ta, hoi kha di cha, hoi jo chang a kha formal gown hi ta, third round pen kha formal gown, crowning moment a, hoi athum a hin hi. Kipa um lheh jeng in ahile, chilai a na hin min phah ho na, round thum tabang a na, na chena uva chu dress ho hi hen lang, ahilou le, nang a dinga designer na, ti ho chu koi koi pang am ti jong chu neokhat na hin min phah thei di ham? Kei makeup artist le designer le ken ami kibang chet, khat bang chet, only kha mi khat chauh ka jang. Why hile Jojo Mar, chu Joel Mar. Childhood friends mo. Ama hi aneo lai a pat a kha makeup bol khong ana pak a, ana pak ta. Why pen kha, why ja ka ama le akhut le joi in chin mo. Ka trust mo ama kha, ka trust in chin hoi a kha ama ka jat. Kipa um lheh jeng in na childhood friend khat nang dinga na designer, makeup artist abon a na hin man thei chu nang a dinga jong nom ding na, ama dinga jong chi title na hin lah hi kipa, ama jong kipa lheh ding ka gingchan na. Hijeh chun ama chunga jong avel in kipa thu sei kit hitin. Ahile, hiche kitetna a na, last round a question jong chu tua na het nalai am ahilou le, na het nalai le chea chu nangin ipi ti na answer am ti jong chu neokhat na hin sei thei di ham? Last round a chu top five question hin chin mo. Why a top five questions a kha, what idea would you suggest for promoting pineapple? An chi mo. Why kha ken, I would like to suggest modern transportations for the farmers, and I wanna be models of any commercial which mention pineapple ka chi. Hucha. Answer hoi lheh jeng in na. Ahile, chi jal a jong chu second runners up title jong na hin lah tei ding ginchat um in na. Ahile, tua hi pineapple hi nang gel dan a pineapple thei hi na, eiho lah a dinga hi apoimo dan jong chu neokhat na hin sei thei di ham? Pineapple hi just mi refresh sah thei na, feel, refill, on refresh sah thei mo. Ajo fruits chu ahoi ahoi chu mi hinga dia consume nang dia nga le mo. I nek sunga le hoi pet mai chu i nek thei thei a le i nek hoi diu. Pineapple bang chu hoi mo. Hoi. Neh ding, neh jong le tui na. Ahile, neh ding seh hilou a, farmer hon jong pineapple lou hoitah a bol le chun, insunga dinga phachom na, in chen semna jong pang thei na. Ahi, kipa um lheh jeng in, ahile tulai khangthah te na, nang jong khangthah khat na hi in, khangthah te lah a hi tulai eiho society te tau te na, Kuki society sunga hi i bol dinga poimo na, bol dinga poimo khangthah ten i bol diuva poimo nasah na, chu tabang chu um le neokhat na hin sei thei di ham? Ken tulai khangthah te kianga message ka piak nom ahile mo, educational lama mo, studying lama kha hah pan le, ajo i nam te khong le toisang nang mo, he drugs lama kha hoitah a, drugs lam kha paikhiak di, paikhiak di, ajo study lama, Pathen lama kipe jo di, huai hi ka gen nom. Kipa um lheh jeng in, na hin sei ho chu point hoi tah tah ahin na. Amasapen a chu education chu eiho tulai khang a chu, lekha helou chu mitcho toh thakhat hitan na. Lekha i het uva, chule drugs lama kangsei uva na. Ahile, mi nung mi mai dalna uva jong amasapen a chuteni chu primary a jong koi thei ahi na. Chuteni chu hoitah a kitimdoh le chun, eiho society jong khangtou thei ahi na, kipah lheh jengin ahile ikihoulimna jong chomkhat pi hung hitan, tun break chomkhat ana la hite o. Kipah umin tuni kho a Pineapple Queen a second runners up ana la nungah Marilyn Paite toh ikihoulimnau chu break chomkhat ana lau hite. Tuni khoa Marilyn Paite toh ikihounau chu break chomkhat ina lauvin, tuhin break jouvin ama toh kihoulimna ana jom kit u hite. Ahile, Marilyn nang jong break jouvin athah beh in kahin lem kit e. Ikihoulimna ana ban jom hitin na. Ahile, tua hi nang class 12 sim nalai nahin na. Na aim in life jong um ding katahsan in, chu na aim in life jong chu neokhat nahin sei thei ding. Kei ka aim in life chu mo, neo lai khong a chu just civil service lam kana ha gel a mo. Ahile tua chu ka mind khong ki change ta chi thi. Modeling lam khong ka pai u ta chi. Modeling lam ka interest, ka bol u le ka bol u interest le interest. Ya, na interest jong ahin, na tha jong nom na, na interest. English a interest ahin, ei pao a chu na tha nom ti. Kipah lheh jeng in, i thanopna chu bol ding ahi na. I neo lai a chu, eiho society sunga chu, chu angaina ahi na. I neo lai a chu aim in life chu achom ana hi, i hung khanlet le achom hi kit na. BA hung pass le achom hi kit, MA pass le achom hi kit na. Chu chu angaina hin, ipi jong le nang jong kisong lal hih in lang na. Na thanopna chu hoitah a na chepi le, na lolhin tei ding ka tahsan in. Ahile, tu chunga hiche Pineapple Queen kitetna na hung panna ahi, ipi doi le tup ti dan chu, chua ka pan le abana chi chi ka bol ding, ipi ipi ka bol ding ti ho na. Ipi na na gel a, na na jao ham ahilou le, na thanopna mai mai jeh a na na jao ham ti jong neo khat nen sei thei ding. Kei chu first a chu mo, thanop lai a kha, ka thanop jeh a kha ka tel lai chu. Ka tel a kha Miss Pineapple Queen ka tel khit a kha, kei kha, ka deilam kha hon chiang deu mo, aban ban pai som ta. Next pen kha like, kut hi non dia, a next non chiang a Miss Manipur chi dan de khong mo, pai a kha alian lian lam pai som ta. Hiai kha first step, first step. Huai an ka gel hi. Kipah lheh jeng in, Joy sei ta banga tu chunga, Khosabung banga Pineapple Queen kitetna na hung jao hi nang dinga, second runners up jong na hin lah hi stepping stone a nei a, aban jong le, chi sanga lian jep tiu, ti leu hen eiho society sunga dinga chu festival lian pen a neo chu kut ahin na. Chulai jong pan lah ding na gel a, chi jou a, Manipur na Miss Manipur a jong pan lah ding chan gei na gel jong chu kipapi um lheh jeng in, chi chu, chi jou jong le chun, Miss North East ho na, Miss Femina India ho jong na jao jou thei le, hichu nang dinga machal bia na hung hi tei ding hin na, hichu dinga jong chu, na hung lolhin ding jong kinep um in na, nang jong na hung kiha got jep ding ka hin tem kit in ken jong. Ahile ajo a, khangthah te na, khangthah te lah a dinga, ina sei ban jom a, amasapen a, lekha sim lama lunglut ding na. Chule, abana, drugs lam na, khamna thei lama kikangse ding, kitem ding ina sei tan ahile. Abana hi, tulai hi, internet khang na, social media khang lai hitan. Ahile, hiche social media man ding dan hi khangthah khat hina a, simlai khat jong na hin na. Hiche hi ipi ti kiman le, eiho dinga aphachom lamin kimang inte tia na gel em, chungse neo khat nen sei thei ding. Social media, internet ti khong kha min, mi hoite in mo, ahoi lama jang, alekha lam u khan, to gain more knowledge. Ti huai pen kha, huai knowledge kha ahao nang dia jang hin hilele, khenkhat te chu just gaming khong, game khong kimol a, time kha waste in chin, a study u kha interest non lou. Ti chu game khong chu, game khong kha ha, bang chi dia, ha, fun hin chin, huai jeh a kha, ken ka gel huai pen kha, gen nom khat ka nei a, huai pen i tulai kha mi kha internet lam khong a buai kibuai ta in chang a. Hilele media khong chu khat lama phatuam mo, phatuam mi thil khong le, kihou theina chi dan deu khong a mo, politician chi dan deu khong le bang bang a, min bang gel a chi khong le kithei tou ei chu internet jeh a kha, huai jeh a, pha le phatuam disadvantage le um chi ka gel ni. Ahi mong in a, thil khat chu um le chun ase jong um ding, apha jong um ding hin ahinla, tulai khangthah ten eiho, adehset a eiho lah a, achi chu, game na, online game ho tampi hung sohdoh tan anom nom na. Hiche ho kichem uvin, ahile, lekha sim jing jong chu idon beh tapouvin na. Ahile tua hi, i lekha sim sang uva chi game pa chu ingailut jeh uvin lekha simna lang jong hi, tamtah alhasam i um tauvin na. Hiche ho hi bol lou a, lekha simna lang chu hoitah a focus a na. Internet jong chu ijah le aphachom lama na, ihet lou ho kivetna ahilou le, YouTube lah a jong, maths question ahilou le, ipi ipi question dimset um tan na, i phone chu aphachom lama man ding, aphachom lou lama kimansah, ama kimanchah sah lou ding ti chu ahin na. Kipah um lheh jeng ahile tua khangthah te lama kisei kit le, tulai khangthah te hin i chondan, i khandan u na, i culture, i custom ho hi, i he gam tapouvin na. Hiche nangma gel dan a, ipi ti kibol le, custom culture ho hi, kihe thei dem, khangthah ten kichingtup thei dem na. Ti chu neo khat nahin sei thei dem. Kei lunggel dan a chu, mi, numei hile ma, numei kha beauty pageant khong a kha, numei tribal numei kha hoi pipi khong hung potdoh khe lan ma, amau traditional khong culture khong show di ma, stage khong a show di hile, min le i, mi atheilou ten kha audience laka tu le le kha, huai pen kha, hiai chu o hoi e, bang tribe dio, hiai bang cultural dio, hiai pen kha, o i chin ahi mo, chi pen kha, a theisiam nang din kha, u chin kihi le, chin ka ging, hoi din chin ka ging ta. Ahile, kipa um lheh jingin, chi chu, khat, i custom, i culture chu i kihet lou le, khangthah a pat na chu i kihet lou le, i hung tehset nu na, i hung upat, i hung nupi lang le chun, i custom culture chu, tu khang a tabang a hi um peh u le, i haimil gam diu ahi tan na, tu a pat a i kijil u ngai hin. Ahile, numei ahilou le, pasal von lam a kisei le na, von lam a hi ipi ti kibol le, eiho, i nam jem ho na, eiho, traditional shawl ho ahilou le, von ho tabang hi ipi ti kibol le, eiho a, a jem pa hi mang lou in na. Mi lah a, a kiso thei dem hilou le min i identity u chu i nam jem va pat a, i sangkhol i von a pat a chu ipi ti ahin het thei dem ti jong chu neo khat nin sei thei dem. Eihon hin, houin i che phat lou le, back in na, i che phat u le, formal von a kivon u chu ana, Western style i la uva, pasal hon, kameez ki a, pant a kichen a na. Hitia chu i che tau chu, ahile numei hon jong chun, abang kah chun frock na, kivon a che ta chu, skirt ho tabang kichen a, ahile chu tabang chu, i nam jem ho hi i man behseh lou u ahitai na. Chavang Kut ham ahilou le festival khat i nei phat le chun i von nau ve na, hijongle hiche ni seh seh a i von uva chu, i nam jem ho hi i het gam lou u ahitai na. Ahile, tua hi, houin dung tabang a jong chun nam jem kivon le na tiam hilou le, mun dang dang a na, i nam jem von kivon theina ho jong chu neo khat nin sei thei diham ti. Nam puan hap chu occasionally a kilom le kilom lou um ei chu. A kilom hun teng a kha cha hap thei be, hap thei ut tan, hap thei teitei tan mo, hap thei teitei tan. Vai a kha kihap le ka chi, chi chu, ei nang na gen dan a kha, ei kha western dress kha kidei joi chu, hin nal jo chia kigel mo, hile ei chu, ha, i nam puan ma i toi sang a mo, nam puan ma hap le kha, mi le hoi on sa diu in chin, hiai pa bang tribe pa chi khong gen diu in chin, ele, hiai pen kha Paite tribe hi, a tuam tuam kigen thei mo, vai kha, on thei sang diu mo. Chule min adang a, mi a tuam a kha ong mu non le kha, i hiai kha bang tribe pa chule khat in, a thei pen in, a thei pen in kha, i hiai Paite tribe hi, chi dan diu khong a mo, gen thei din chin ka ging ta, chule kitoi sang leu chin. Tuam le jing e. I nam von nu, i nam jem u chu i ha von chan a chu min, chu ho mo a he ti chu het dan di hin na, chu jeh a chu i ha von thei chan a ha von ngai in na. Ahile kipa um le jing e tua hin, chi beauty pageant kibolna na, chi Pineapple Festival hi hen lang ahilou le, Orange Festival hi hen lang, Chavang Kut hi hen lang pi jong le, chi ho a beauty pageant kibol hi na, beauty contest kibol hi, i tabang in a phatchom e tia na gel, nang gel dan a. Kei, phatuam lua kasa, ajeh chu numei tia dia chance, opportunity pia hi chu amau kha, a beauty u kha so nang dia mo, ajo cultural and dress le mo, a so nang dia stage a pia kun chin poimo kasa lua. Poimo mama hi na, numei te dinga eiho dih dih chu, mun sang langa chu iga kipat thei lou u hi na, kol ho tabanga, kol ho chu hile chun, reality show na, ipi pi ham serial ipi pi dimset uma chulai lah chu kiso thei u hi na, exposure chu um thei hi, hila eiho dinga chu hicho neo neo a hung kipat lou le chun, modeling lama, fashion langa thanom ho dinga chu lampi um lou hin na, hichon lampi ahin pi hin, na hin sei hoi lheh jeng in ahile, tua hi achaina lang jong hitan na. Chi, Impact TV Kuki channel kibol tua i kihouna hi na, hichi, platform ahilou le, hichi mun kinei hi, hicho hi tabanga nampi a dinga na, aphatchom e tia na gel am chong, neo khat nin sei thei dem. Kei Impact TV i bol khong mo, vai pen kha poimo kasa lua, ajo hoi le kasa lua, ajeh chu ei le, ei Kuki mi chi di hi mo, Kuki mi kha, ei kha, bang chi dia, i channel u kha, on om kha, mi le ong thei deu di. Ajo chiang a kha, ei mi Meitei pau thei lou te khong mo le, vai pen kha, vai ten kha le entertainment pe di chu, ei kihouna kha, kihoulimna kha. Ajo, mu chit ka gel. Kipa um lheh jeng in ahile, tu hin achaina mong mong in mipi koma na, na sei nom um le, neo khat hin sei thei dem. Ken chu ka gen di le tam khol kei ahile, mipi kei ka gen ut khat chu, ei nam ma toisang ni mo. Ajo numei te le, tribal numei te le beauty pageant a tampi un pot khia un, ahoi hoi te kha kisel kei un ti khong ka gen u ta. Huai, kon encourage u ti kha huai pen chau hi ka gen u. Thank you. Nge na hile, tunia hiche lai muna na hunga, phat mantam tah nei hung peh uva na hiche lai muna i kihoulim thei jeh in, na chunga avel in kipa thu kahin sei in, chule nangma jong, modeling lama thanom na hin na, mabana, na panlah na di hoa jong hung lolhing jing in ti chu, kahin vailhah na nom hi e. Tun Marilyn Paite, Pineapple Queen a second runners up nu toh i kihoulim nau chu hichan chun akichai tan, abana hi, tuchung Pineapple Queen a first runners up na la Lia Mangte toh kihoulimna chu, ina ban jom diu ahi, mipi te ho. Manipur Pineapple Queen Contest 2018 a first runner up kalon u, nunghak Lia Mangte kom le tuna studio hin phabong khat in mu suma trong hi sum si hi, kan mu thei a in pak herung, nang e hai mun a man dan. Kei min pak hereng, tuning hi va ka pu phat ka hui phat ka tra ka mu thei a. Nan chunga in pak na kai pha. Aman kei pen a Lia hninga ka tudar num chu chu, tuning kani hi va mun hin nong tak thei ni hi mi boi ra kei pen, hai ma ti sik. Na ra hming khan chu, na khun ra hming, na nu na pa ra hming, hai ma na to, hai ma na si ti hi, an lai ma rat hum si ti ka taksan na ki hi ve. Lungset a, mi mayam hai kong hin nai ri chang chu in pa kom si. Kei ra hming chang, ka ra hming tak tak chu Mangte Thangnunhui kom. Tak mi hin chu Mangte Lia kom ti nu a, ka tam lang an ma rat eng. Ka vagan kei om na hi, Sangaiprou Komrem Colony a tun tuna present address a ka meng nu, khan ka om na tak tak chu Khorentak Khuman. Khorentak Khuman ting ka chu la tun tuna class 12 standard a HRD Academy a nu, class 12 ka king, khan ka kum hi kum 18. Khan a ka nu ra hming hi Mangte Kimkhonei kom. Khan ka pa ra hming in Mangte Amhang kom. Khan a ka u le nai ranga hei numei thum. Khan Pathen hi kei man li tup nei. Acha. In pa kom, nang in na binga, na ra hming khan chu, na nu na pa hai ra hming khan chu, na qualification na hi pe yo tun chu, ka te dar num chu hi, na pa hi hei tun ma to, khan chu na nu hi hei tun ma to ti hi kan ma rat num no, okay. Ka pa hi sericulture inspector nu, ama hi sericulture inspector ta ta ka nu chu housewife ka am khan ina. Nan khu hi Khorentak nei ti ahin, ni thei ahin, Khorentak an ti khu hi, ka hui her an ti a, an ri, mayam hin, Manipur a kam ki, Khorentak, Khorentak an ti a ki. Khorentak hi khanting mo kam, Manipur ai ni hi va, Imphal City a, kilometer hei to ram ma ka la ti pa him, a ing ten ni sa pi si mo. Khorentak hi khu ka hui pen ke no, Manipur sung si ahin. Ama hi Moirang lang ting ka am, Hina Imphal tiang pu in Khorentak ka tung ni si na si hi 45 kilometer ka lhot ke ka. Ka va ka Khorentak ka pu a mun ka hui la ama. Khorentak hi mun ka hui her ti hin ani ri pi ke. Tuning hin Khorentak a na leng tin ma sang sang in chu hi va title hi na mu si ma a chang mo le mu mak tin ma. Khorentak ka leng tin man si va title ka mu si tak san me. Aya chu Khorentak hi a hui ya khan ka ti nu. A me ka thanum ka tam hai ti le kha ka tham num, Pathan lang ti num ka hak ka tam tam mi ka tam hai. Ka am hai ti pa hi ai nin ni thei a ke nu. Ka thoi a tun chu nangin, ing te na lekha, na career, na study, nong phut bia tuning ka tunga nong su na, na thuming hi ing te ni na ri pe thei si mo. Kei hi class, ka high school hi Little Flower a nu, Little Flower, kei phut a Little Flower, class 10 ka tung ka Little Flower in chen, khan atun tun a hin, class 11, 12 hi HRD a. Ka imo la chai meng, a kum ting 12, a kum ting 12 ka chai pek si HRD a. Acha. Tun chunga nangin Manipur Pineapple hi va festival hin first runner up nei lo hin, na malunga hai ma, na mandan, acha mo le, na maling hai khong ama si in pak se mo, acha mo le, na mun ha ma khan, ka ngui ha ma ka ma se mo, hi ma ing te. Manipur Pineapple Festival title in khat kei mu tar hi in pak hereng. Kana Pathen am ko man pak her a yar chu. Pathen yar a ke nu hi va ka puni mu tar hi ai ni to tara, ni va to kha chu. Mok nam ka chang nu tak Pathen yau lo hai ti ni to man hai ti. A chang ma to ni to thei man chu, chung suk na hi chu nei mak me ka va yar a ma cha pen a Pathen heng kan. Nam he num, nam he num ka tra, nei ma nui phat le hin, ya mai hi, ka va ding a judges a hin, an en phat le khan, an lung hi le ka tai si ti ki ka tak san na ki, khan a ka in ka ta dar num chu chu, hi va, first runner up hiva title hi anei peh mak chalai khan top 10 kara in jaucha anei man soh chu hao pha khan ama hi ke ne ti pha khan na malung a hai man na man dan. Kha dinga ka malung ka dong dan kha ti chu an tei pik pa yo he a first a hin second runner up sia man hei lau ri kha yo kha khan second runner up sia tei lau khan kei en ngo thi nge, title bik chu van hur meng ka ti ta kha. Second a chang wala, second, first hi chu ka chang ngar seng te chu ka man dan ka ti khan a. An tei lau second an hei lau khan kei yo seng ka te chu ka man dan e ta kha. Second ka chu hei lo ta ro ya ka se le. First an tei lau khan kei ram hing an tei ya, an tei hi khan pa hi ba ning ka. Ti chu, na ram hing kha anei hi pha le khan, en pak cha, hai ma ti si, nai pang hai, mithai ni pe, hai a, en pa, hai a, en chom hai ka pu kha ma, na to na ma cha ma le just, an pak hai cha, Miss, ai ni, ralei chung contest, Miss Universe, Miss World, an man en pak hai a, an bai en ta ka hum, an mai en ta ka hum, en pak hai ka pu kha ngai, ti reaction kha ka ni khan, a ka am thim ma. Ka am thim. Nei to chu nei to ma kha ding khan. Ka ying chu kai to. Acha. In pa ka me ka ke hi hi nang nin, na hi pe ong yara. Kha le an thuya, hiva nang, hiva pineapple contest sunga nang designer nu. Nang designer khan chu nang makeup artist hi tu man na mang asang man le, ai khonga le khonga me hin ma ying te. Kha dinga kei designer le ka makeup artist chu Hmar pang khat nu, Jojo. Jojo ama kha. Joel ama na to piong nu, kei le ka sap nu. Kei le ka sap nu. A kha vani a second runner up ka ta nu ka sap nu. Ama le kei ni ni kha ka makeup a to piong ama. Acha. Chan chu tuna ai ni, ni supui pa, ai ni, ni jat chang pui pa, Hmar, a ram hing a, ni ti le, Rethar, aman, hinga hin, aman sam chu, anan mei, aman thapi chu, nangin first runner up, khan chu na sap nu na loi nu, aman second runner up, ai ka ta chu hi, ni thei pa le hin, malung in pa, ma kam he le ke khana, nangni makeup artist ka chang pa, designer ka chang pa, lai pa her si ka tak san ka ya chu, ama ai ma ti si, akan ima, ataman rat hai, ata imo mi ni ba hai, ai ka ta chu hi, ni an pha hin chu, ram hing hi, tai thei tar leo tui batin sung ani bunong ka par leo hi ka chang a ke no. Chang ya in pa kom, ka len thu ya ka tai dar hum chu, hiva tuninga, nangin title na tai mu hi. Nei mu bin ning khan, khava ning khan an lau yo, khava jingkar nei tho pha la khan nang hai mun na man dan. Jingkar kei tho pha khan, ka bi khan in taksan veng no title ka lei ya ning yan title ka lei lo ti kha. Ti chu, in taksan ti lo a, khava ka pu, man ka tam tak title in khan ni lo tar kha. Ti chu, ram hang, ka ram hang lo mo, hai mo, ta na tia ka ti no. Ha sa, pa ka me re ke ta ka ram hang chu lei chang lo yo ke no. Atak ta Manipur Pineapple Contest 2018 a first runner up a dang kha. An tai ka dei shoot cha, Manipur a, ai ni ka kom jat mi ni sin di a chang a chang inum. Me su na, khan chu, me malar na hi, a tuni hin, nang hin nei phu yo ke, tuni hin, nang haima a ba na hin, nang future career hin, haima to sit sit, khan chu haima to ram tia, nang na man da. Hiva beauty first runner up nei mu sung hin no, haima ti chu, nei lo ya khan, nang future career, hiva hin modeling ama sherang na ti, a chang ma, ai khat arlak hai, nang tam a du, na imo kha, ying tem kham, nei da pi mu se pa kam si. Kei hi, kei title kei mu dik ya ram chang ma ka ti no, title hi ka sin te am phu in ka jong ma du e, title hi va ka pu Miss Contest hi ka an ri khana, kem kha va ka pu successful ka chang no, in khat la ka chang nom nga ring ka ti kha va ra khan. Ka ma du na len thri, ka ra tha rok na len thri kha va title kham kei mu tar kha va se la khan. A ba nam no, state level kut ka pu hai kana khan state level u chang lo international kha va ka pu hai kana. Chan ka nei no. Pa kom Pathen in ka khe sa wang a pek di chang ra so. International, ala ka tam tak mi si ama, amang hi ka tam tak i ka ama ke no. Kha va tuna nang Manipur Pineapple Contest hin an phut bi mai yau che, a chang ala hiva mak lai hin ala hai, ti chu, ati, adi, adak no. Local level la, khu level la no. Ka lai ka mai chi ke no. Khu ai ni, ai kha ni to khang ka wa ka pu, ong yau khak che, title nong lo kha kam yam. Hai nyau su, hai nyau ing no, tun kum khan en draw ting khan. Kham pineapple tit. Ta kha, hai ti title chu hai mu meng. Kha va khan kei disappointment ti chang meng ka ti no, kha va khan. Kha va kha a that na ting ka manga, kha va ka tei lo mak pa na kha a that mak ting, a that na ting kei manga. Hina Khosabung Pineapple Festival hin in yau chan ka nei si ka tia kei man dan ke kha. Kha va khan. Nungah in khat na chang na, na hobby khan chu hai ma, na ma du na rangai a kam kham a ying te na da pe thei sung mo. Nungah in khat ka chang na, kei ta ma du chu kei hobby hai chu. traveling no vang suk ei ji khana hla ra ngai khana, lam. Lam no. Lam sik, hlasak sik, hlasak ka tham anom, hlasak i ka madu her. Khan hlasak sik, vang suk sik, traveling khan, hai ma ka. Tuna dancing ka ti kha. Kha seng ka, kai hobby. Hobby hi dancing, singing, listening music, khan chu traveling hi nang hobby ka chang a ke no. Ai a chang in chu, lam hi chu, atun chu lam hi chu, ing ti chu hui tak chu, hui tak mon hi ba ka ra ni to si chu no. Ai nom hla ra ngai hi nai tuma, ai ni, Manipur sunga, hai, gospel mana ra ngai nom, achang mak le love song mana ra ngai nom. Gospel um, love song um, hai ta kho ka ra ngai pat ba. Acha le chu love song ka kem ka ma to pen love song ka chang a ke no, chan chu love song a tuma, hla ka sak a thak pen hi, tuma na man tha pen, na ma to pen, a hla na ra ngai nom pen hi. Love song hi no. Sak chu sak thei ding meng ka ti ka tam hrat um chu ama hai ta kha. An lan thei ma su dung jia ni ra ngai a ni ma du ka mai khe. Kai tam ma du pen Khongsai tang khat ka mi min ho kip ta sak no. Phat ki khen sa ti kha. Acha. Ka la kha. Kom hi van la hi mi min ho kip in ta sak la hi. In thang her ke Manipur ram sung ai ni, Kuki sa hai kar ama a kar him ka khoi her ke ama la sak hi a meaning hi nung ha an khat re thar an khat malung hi tim phoi wang ni suna chip chip ati le puri an nang ting no. In pa kom a chang in ne lam hi khong tuk chan ma lam hi ai na ma du school level la nang in school nong ke pha hin hla in er na man yau che ka chang mak le lam man yau che ka chu activity ing chu na lei to le kam si no. Hi ve hin am ing te na ri pe ong in chu pa kom si. Class 10, high school life a chu dance competition hian kan to hrat, kan to hrat ri. Khava pha participate ka to hrat dance competition hi. Ka ra tha ka hrok ta yo ka ne. Khana singing chu pak lei to tar meng nu. Ka kare hi ka hui ma ka ne ta. Bathroom haya, kitchen haya chu hing hing ya ka sak ri ti lai hi. Ka sak thei ma nu. Kan tun chunga class 11 a kan HRD a kan singing competition a kan hla chu ka sak pi heng khat. Ka sak ngar. Pa khom. Tun chunga na thei mu title hi va first runner up title hi. Nei mu hi. Hai ama mang si ti nang na man dan ti chu. Hi va na thei mu hin na ma hai ma to sut rang ti nang in na bing nang opinion na nu hai ma na man dan kam. Pathen ta pek me mi hi Pathen lorna ni mang si no. Kana ken hi va ka tam hon hin ilen sak pui na chang lo. Ka khe chat a. Ka khe chat a aban na, aban ka ta, ka to tar na sia khan. Ka man dan. Hinga hin na biography nang ta, na biodata hi khan ni an hin, a ing te chu hinga hin ka thei na hi ka nei nei ke. Ka chu hai mani tin chu, nang na ka nei pa na pa nu, ar ming ne ti chan chu em amang. Ama hi hla sam ka tham her ti hin, ni thei a ke nu. Na pa a hla sam a hin ai hla ma na ma tu ben. Ka pa hla sam a hin, Sing na sik rungpu kha. Rungpu kha ka zara. Ati ta kha. Chawang kip in a sak kha, au chawang kip in. Pa kom. Sing na sik rungpu kha ka zara. No. Hi vat, a title hi, ai ni ka za ko om, nang na pan a sam ke ka hoi er. Ai ni Manipur ram sunga kom rem ra kir man li a comment hi vat lai an rang ai. Chim tik her lo an rang ai ke. Ton ton hin a ka phau pen ram hing khat a hai ka amai va. A ta ma a song, a lyrics a se dan hi no. Ka hui rang ra ke. Tun chu aven, question van hi vanok yom sana. Tun chunga nangin nai lo sung hin. Tuma nang best critic hin na pek nom agi. Atun chunga kai lo sung hin no. Kai ni Kiar Colony a ka u boi khat kam ka ti. Ka u boi aman support ato hereng. Kha credit hi ama neng ka pek nom. Khana first a credit hi Pathen pa neng ka pek nom no. Ni tok na hin. Tuna ka u boi Kiar Colony a ka tom pui. Khana in thum tok na ka nu le pa. Family. KR Colony sung hin um, malung kalan, nang support ato sin mi, akam hei te pa hi, Pathen man pak thei lo chang lo ke, man pak her mong mong si ke, hana achun chun a, ni nu, ni pa, ani ka sem, an tong man lan mia, ni me tong man thape mia, an ka tui, me ka tui, ka tui ka thai tong man sak mia, an tong man lan mia, tuni hi va, station yong pak hi, in pa kam, ni nu, ni man pa hi, ai nin, ni man pak hi si ke, khana, an mani trong pe, am ni yu him chu, dik chu ka dik ke, khana, hi vin, aven, aban question khai se nok masana, nangin, tun tuna aini Manipur ram sunga a ka om khangthar hai, ka kom khangthar hai, ka kom nunghak ni changa, rethar ni changa, an mani henga nangin, na ta pek num, ai mati chu, ni khangtou na sia, ni rachat na sia, Manipur kar hin eini hin nijat katong keh, ni mi machine katong keh ni jang inu. Manipur ram sung hin ni ram hing manthang na si hin, hai man ni ton chu ka tha si ti pa hin na mot a jing te, ti chu education line hai ka pu nu, kana hai khat hai khat to si si sim hang dan, hai jing te nang tam a rat a nang tam a du hai ma ka. Khangthar in khat ni jang lai hin nu, kei tam a du chu education. Education line ting hin ken ka pik num a yar chu lekha hi ni tham man chu nu. Om chan khan chan lekha ka tham le ka tham mak i chu. Ni mu ba trong ri la sak am ka ti lekha ka tham tit khan trong a trong ri ni ra ngai num nu. Khan na lekha hi tuna pha chu lekha nyau mak yon chu mit ka cho ka pu yo ke nu, a hring na lo ka mak yo ke, a hring pu ma ka thi ka pu yo ke nu lekha hi. Khan na lekha in chu, lekha in chu lai chu in vet sak lo si nu. Ni lekha in chu pha khan nin chung man chai tik pha khan man chu si me nu kha ve ara khan. Lekha in chu ting hin ken best ka to dat. Pa khom, tun tuna eini Manipur situation chang lo, India sung am chang lo, ralei chung pumpui hin burning issues in khat i ka am ke kha chu mobile. Mobile in ti nei na hi khangthar ma ka tha, khangthar ma tha mak ti hi mi ri kip in ni ma khat ke, e nom tuning nang ninga ka ta dar nom chu chu mobile hi ka tha ma, tha mak ma hi ve hi, ing te, a than chu a than na lam ka hi pe ro, a tha man chu a tha mak na lam ka ma, ing te, na la pe sung kan ma du ki. Mobile hi tham ka tha, tham tha nok ma. A yar chu, a ka mang thei sia chu mobile hi ka tha her nu, ta kha. Ka la ting ka mang sia chu mobile hi tha her nok ma. Kha ve ara khan. Mobile hi a than a yar hi chu, ai hi ve hi ni ring khu hi, it makes our life easier. Mobile ni mang hi nu. Hi ve hi, tulai a, lam ka la ta am phun a kam in khat pan hin khat nom a hin ya kam mi kha le in phau thei na ni nei khe. Ni va se te mak yo nom kha va kha, kha va ka mobile that na kha na in khat in khat in ti ri in khot ri in chang nom. Notes ka pu school ni se mak in nom khat in khat chang nom mobile ya ra khan. Mobile in mateng a pang pi ri me ka ti ni ta to sut tar mai kha. Kha va kha na mobile in a that mak na nok chu. Mi ring khu ya man mang thei nu mobile in hai ti ka jang mai hin. Kha trong ka tha mak va ri ri nu. Trong ka tha mak va to ri ni ti nu mobile hin ko am pat bat ka ti kha ve ara khan. A ka tha ka mang ai sia chu mobile kha ka tha ka ke. Kha na ka la ting ka mang sia chu mobile ka tha. Hi ka dan. Tun tuna einin, nunghak lian ei hi pio me mobile hi tara pen ka tha, tha mak ti hi na ni hi pe o. Hi hin tun tuna einin ni to si chu mobile hi a mang dan hi a ka tham sit me ti hi nangin na ni hi pe in pak hi ra, in pak ko ma ki. Tun chu pha bong khat hi a ve no einin break lo nok ma sana khau su nok le a ve no einin continue to nok ri. Aveno a break so le tuni hin nunghak Lia le in musuma aveno a phabong khat, thumin hi som si hi ni mu thei a aveno a, welcome ka nei to nok chu, okay. Nunghak Lia, ka tamtak thumin na nin hi pio, na khu ram hing, ka tamtak, ave nangin, ban ka nei serial hin, ka tei tap ta dung ka chu hin, nang nei hi pio. Tun chu, na aim in life hi hai mo. Nangin hai man na ton hum, hai man na sit hum, na aim in life hi, jing te na da pio ngun chu. Ka aim in life hi, 12 ka chai le hin, designer no, designer ting master chai rong ka ti. Designer line hi ka madu he. Hi va hi ka aim in life sia ka da. Designer hi, nai madu he riwa tuni hin. Ai ni, Manipur ram sung hin designer in chun hi khan tau ma tuni hin, ni an phak Manipur chu designer khang rai chu, designer ka tamtak i Manipur ka am menu. Ai ni ka kom ting ni tinum, ai ni, ni sak le thang sim le hmara jat, hai, ani, a jang hin ka tamtak ka ma ta ka khan man chu hai, hai academy thu ya man chu, hai te man hat lo me ke. Ta khan nangin na tam madu, a mun in kha chu le ka am sik. A kan hai pe na de te le Guwahati, Shillong hai ni ti hai nu. Ka tamtak le ka am sik hi nangin designer hi torang na ti ho khan nangin, atuna 10+2 hi nai chai lem bat le hin, further study hi designer ting hin nangin serang nai ti khan ka hmun tak in ma si si tian nangin na man dan. A hmun tak ka chu la man dan veng no. Yar chu phat dung ji a, a ka tha mo designer in chu na university hi mai ka am khan ne ka ti. Ka va ka, a pha dung ji a khan ken ka dai si ka va ka chu. Ken chu na sim hun ka chu. Tun chunga Pineapple Queen contest a na in jao hi. Hai khonga ma hi va hi in jao rang tia thaoi na ti chu malung ka lat a hi va hi ka lo sio ke tia na lai man dana ma nangin in jao rang na tia in jao che chang ma na sap na loi na re na akina nei rio, na ve na ai ni ke alcohol ni sangai parawa na boy nu. Ama support a to ing hai na tia na ri nu. Ta ka hi va hi kanan phut ma hai media through media hai imo ma nangin hiva trong hin na thei a. Khosabung a hin, hiva pineapple ka te si ka am si am me ka try an ta ka dei si ke lo ma nan ta bi si ke te pai. An ta ri khanan phut ma na thei nang. Ken. Ko flow ne man thei no. Pineapple Festival Khosabung kam si tia. Kha va khan ke num khat, ka sin ti am phu in hiva hi ka ti ka pua, ka sin ti am phu in kei ma du sa khan ne no. Hiva hi title in ka tum hu mak yam bak ka tia, Khosabung hin lo mak yam mak ka tia chu ka pang ring ke. Acha. Lo mak yam mak na ti pa hi, I mean English hai proverb le chu, "Try, try, at last you'll succeed," ati ka pu no. Nangin nai hot na, nai hot na, andro khanom lai ka sia cha, hai in jao cha, hai te lai lo tar mak che no. Era vang atuna Khosabung hin nai to pai, nai jao pa hin hiva, ramhing nai na, hai ma ti si, len lu khu ka pu no. Hiva title in khat nai mu hi, Lain pa rang hai ji ka taksan na ke khana, na inku hai, khana na khu hai, a de de a, na nu na pa hai no, lain pa ai si ti ka taksan na ke. Khosabung le, khoren tak ni ti hi chu, in hai ke yo me ke no, in halo me ke. Hi vi hi, khabaning khan, miss nei sok lim ba la khan, tu ma ma na mu. Miss kei suk lim la khan, ka pa ma ka mu, ka ma tai nan ka pa ka vera ma ka ma ka mu. Na pa hi, An pa, ai mu cha ka sanu hai ka suk yo atia no. An pa, hai ma ti si, an nan pu ma khan a khut ai ka ben khan na mu pa khan na ngum. Hai ma ti si, nai ka se dan na tai man chung ai kha ka ti. Hai ma feel na to kha kha. Ka pa ka mu pa, ka pa khan hui ai tum no, ka pa hui ta khut ai ka ben ai in pa pui ang kha. Acha. Ka mu pa kem ka tha ka rok dat no, confidence ka am dat ka ti ni nu le pa in pa ai ni ti kha na. Se dan, om dan ai ka. Next round a chu, thadat to na si, thadat to na si, tia kei man dan ka ti khana. Ka sing na. Ti chu, hiva, ai ni atuna, pineapple contest nan sem lai hin, catwalk se dan, khan chu pose to dan, hi chu, a jing te chu, a lai man thei chu, ka taksan na ki no, hivi hi tun ma man thei chu. Hiva catwalk se dan, pose to dan hi Nirmal Kangjam. Aman aman thei jong kati hiva, pineapple grab se hin. Aman, ni ni aman thei jong. Ni ni ka lut, no. Ni ni ka lut. Ni ni ka lut, ai, to na win, ai chu cha first runner up nai lo yo khane. Course rap hi thakhat ta course muse, mati si tuna, mi ram hin ai chu cha nai am phat le hin chu hiva designer ta achang mo le hai khat to si nai man tai, nai man tu yo no. Na si achang chu kai mandan na, kai hop a chu khana nu le pa hai hop a chu hai ma le ka chang si hi nang hai ma na mandan. Ti chu nin hi ro atuna training an ta pek chu kho no. Nin hi ro training an pek chung sung khan nang in hinga chung sung na nei tar yo khane. Achang chu kha ka ke bu sa lo liau liau hapta khat, tha khat ka pu an man thei chan chu. Akina, ai mati si. Hmadat a first runner up kanei khan title nu. All Manipur hiva, aini pineapple title hi kamu si ti in taksan chamo. Oh, in taksan e. Acha, in pa kom. Tuni hin Manipur ram sunga hin inchok inhang hi katam hi ra ka um ki nu. Jat le jat, phung le phung hi nak dek do ka um ki. Hiva hin ainin, ni manat ki nu. Manipur hi hei ram mo ki, hiva hi hei mani ton chu ka thasi ti pa hi, aing te na ri nu. Manipur ram hi a, inkhat le inkhat nin lungsat ma, tun chu in lungsatna hi jong amok jong nu, eini le eini kara. Khavera khan, hiva in lungsatna hi ajong bui o pha, ni Manipur hi ajong inhang jong mi ke nu, inkhat le inkhat. U le nai mi ke ta kha, u le nai masak jong in hat mo mi nu, inkhat le inkhat, ajong nak thak jong mi khava kha. Aman thari ni tin chu eini khut chunga kam kati. Eini na ka thani ton chu kha. In lungsat na ma chi me, eini ajong ka thamo mi nu, mihing man dan na he jong theng jo, pha in theng ding jia khavera khan ajong na ka mi ke. Khava kha, einin, khat le khat nin lungsat anu, jat le phung khai lo, ka that a treat nin to jang in chu. Imo, kha jang in, ka that a treat nin to jang in chu, ni Manipur hi jong ka khang si, in lungsat na jong ka pung si tia ka taksan. Hiva festival sunga hin, hai mo, ai mati si, an khang sut na sia, athat chomna na mu nu, hiva festival sung hin, hai mo athat chomna na mu khana, athat chomna na lei mu chan chu, hiva khe chat a, man khang sut ri, Pineapple Festival man khang chat ri ti pa hi, nang in um na lei man dan si ti hi ka taksan na ke nu, hiva ing te nai dan an chu. Pineapple Festival ka nyau sunga khan, farmers hi ka cham he rei nu, amani se hin, marketing system in khat hi a um in chu, hiva ka pu Pineapple Festival hi promote ka chang dat sik, transport system, marketing system in khat hi ni da pi anu khan lam hi. Hiva ka pu hin da pi men chu, abana kum ting promote Pineapple Festival hi ka lan dat sik tia ka taksan. Nang man dan na Pineapple Festival chun chunga an to hi, Khousabung hin kum ni kum thum hi continuously hin anei to jo ke nu. Hiva hi, nang man dan na eini city sung hin ni to, achang male eini Churachandpur district sung a ka lan dat khu center ka chang nu. Main road le an nai center ka chang khu khat ani ton chu, hai khu am ka chang city nang na man dan. Khu khat ani ton chu nu. Ka lan dat si tia ka man dan mi hem a ka tam, ka tam dat ei si nu, participant hem ka tam ei si khan, a ka anum ka tam ei si khan, kum hui kam ka hui dat si tia ka taksan. Khan a pineapple farmer sei siam nu, amani financial income si anum. Ka thei her sik tia ka man dan. Adek dia tuna pineapple fest emo hi farmer hi promote to hi ni ti a chang chu lam that hi darkar ka chang nu. Khan a pineapple farm ka to hi amani hin beneficiary hi pe hi a, an ma si hin hai mati si upai khat to Government of Manipur in amani si hin hai na kip darkar ka chang hi an pek pe chang a chang in chu ka tha si ti pa hi, nang man dan na ka chang a ke nu. Hi a ka dik mong ke lam a tham a chang a chu hai khong a ma tu nan to si nu. Lam hi adek de in darkar ka chang a ke khaw ya ra. Lam hi aman that pi ro ti pa hi tuning kani media eini hiva talk show hin an ta lei thei sio ke nu government Manipur a ka ron hai a ka rang, a ka lan a ka rang hin ta lei mu sio ke nu. Hiva hi an manin a lei mu sio ke khana. Tuna a chaina pen a ken ka ta dar num chu chu. Through media hi, eini tuna Impact TV channel hi, ka thaman ati, thamak man ati, hiva hi a ing te nan ri pe chan chu, pa kom si. Impact TV hi ka tha her tia ka lo. Hiva, ni jat ka sin, jat ka sin ka kom ni chang in um. Hiva ka pu Impact TV Kuki le through ka chang Impact TV hi ni mu thei a ra nu. Ba kam kha va khan, hiva ka ni a khe dat nu, a tha dat na sia khan. Eini, hiva ka tha dat to na sia, eini khut chunga kam nu, inkhat media through hin subscribe ani to pe nu, hiva eini channel hi kha va chang in chu, mi am hai ko nganum ka tha dat si tia ka taksa. Tuning hin first runner up nei lo hi, na lei lo na ma, hiva media hi ale am a chang a chan chu, ni ina sana tum ni dan ha ma, bangkir ni dan ha a pu si ke nu. Era vanga tuning hin media hi eini Impact TV Kuki channel hi a mi a hin eini tuning ni hme malar ni hi Manipur ram sung hin tuning hin nunghak li a kom hi pineapple contest hin first runner up a lei lo yo ke ti pa hi tuning hin ra lei chung ra kir man li hin eini mobile through, TV through hin ni mu si ka chang a ke nu. In pa kam her tuning nunghak lian, na man ka tam tak, na pha ka tam tak, ka chin tak, na study hai na kip hai nei dan na hiva studio hin minute 10, 20 lim sia. bong khat lim se share ka to thei sia, nangin na va thei pi a, na chunga in pak na kan phung a ke. Na Hmar hin khu ka ke chet na to na, na sin hai re ki ba, nu le pa trong ka jui, ka chang pum a khan chu, hai re ki ba, success chang re ti pa hi, kei ni ti man pha ka hi nom a ke. Pa he ring ke no. Tuni nga chu eini nunghak M Lia Pineapple Queen Contest a first runner up nu le hiva thumi ri theina pha ri kan mu ya ra in pa ong ka len thuya a kong si eini Kuki Chipi Thei Talk Time imo hin 37 hin aven o eini in mu som ri ka hui ta lai ngak ri lai en ri tuma kong si tuma ka thasi te pa hi kai ri num ki ramang ka hui.